ngoko agqibe ngako engenasikrokro engaziva enyanzelekile kuba uThixo uthanda umntu opha ngobubele. Jesus. Haleluya. Amen. Ndicela ufunde lapho kwiBhayibhile yakho. Verse 6. Qondani ke lento, lowo uhlwayela ngokuvimba wovuna ngokuvimba, Jesus. nalowo uhlwayela ngesisa wovuna kwangesisa. Elowo makanike njengoko agqibe ngako entliziyweni, makungabi kokuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa, kuba uThixo uthanda umphi ochwayitileyo. Unako ke uThixo ukuphuphumisela kuni ubabalo lonke, ukuze nithi nihlala ninako nje ukwanela konke ngeendawo zonke, niphuphumele emsebenzini wonke olungileyo. Jesus. Njengoko kubhaliwe kwathiwa, wasasaza wapha abasweleyo ubulungisa bakhe buhleli ngonaphakade. Amen. Haleluya. Amen. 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 Xa unikela kubazalwane akufunekanga unikele ukrokro uthandabuza Jesus. okanye unikele ngathi kunyanzelekile uyanyanzelwa uba